tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai hak tur hi hello ti ngot lo deu ti Costa Rica rama Harlini Chanchin ani Harlinin kalkonga ato kha Flori ani ti asia a police officer aloni to awangin Flori chuan damdoile zulei nan shal phallo anei lo ti Harlini chuan asia a Florai po chuan Harlini ani ti asia a anni pani hi Costa Rica a in chenom nai anni a kumenge moza chung chu thildang soilawin chibaibuk na chongkam chau mangin anin bechina tun chum chu Harlini chuan hello ti ringot lo dewa biak thui deu adua idamem itluang zelmo atia tumhmel deu hian engkim hi a chevek ti in Florai chuan a changa Harlini chuan nai taka a enna ei turi neyem atia Florai chu kun tok chungin a chapta a Harlini chu Florai ei tur zongin dora akala dora changa alo kirle lama chuan Florai te kota chuan adinga ti chuan bu fai ipkhat be ipkhat le ar sa shang ni ape a atuka chuan Harlini chuan beng pula an kaushan pastor amua pastor chuan a ipa bu fai be tel maidale thildang eitur thun lai chuan eitur tlem kanei eitur tla chamshat ineyem atia Harlini chuan o neye kan chen oma eitur nei lawan oma atia pastor chuan hei hilala ilo pedonia atia Harlini chuan pastor chu ama zui turina soma min zuila a omna chu i humayang atia an pani chuan Florai ina chuan an kalduna eitur chu an vape a Florai chu alom hlea chutia an ti lai chuan pathian tu zira dule du lo Harlini chuan Florai chu azota Florai chuan adu thu ashila atuka chuan Harlini chuan pathian thu zirpui turin an kaushanami mi papakhat le meiche pathumaron shwaya Florai in chu a ongrop to awangin twa zola chuan pathian thu chu anzir hauta a chumi hnu chuan pathian fakle pathian thu zir hau turin kar khata voi khat an lo kala Florai chuan zai hi nuamatia thinlung tharmin pero ti thu telna angchi phei chu adule zwal Florai thinlung chu zoi in adanglam sheta achung te le aril ru ti she om tu a chen om te adiriam chin le ati na chin te po atile ngai to lo chongkam bol lo aman chin po chongkam thiang limin na thaka khani zet pathian thuan zir hnu chuan Costa Rica a chuan for alo in hera twal zola chuan pathian thu zir chu a thei talo Florai chuan kartin pathian thu zir haule chu achaka sabatnia 7-day Adventist in khom na chu azonga in khom turin som tu anelo ama inavakal thani dangara le hnu chuan Christian ne na thinlung hlana baptisma chana dule dulo pastorin Florai chu azota alo be seiruk deu zo na ani o du e atia baptisma chan ka dule dulo hi tu man min la zot ngai lo reilo te a Florai chuan simna hnimpum baptisma chu achangta ani ache na kho chunga chuan a hun kal to shelawan om lawe anun dan chu an sheveka baptisma achan zu ahlim taka ina alo ho chu kho chung mi te chuan an lo hmu'a anunin thak thleng thak chumak an ti hle ani pakhate te in an ron ko a an ron lompui em hloma Florai chu ahlim ema akum tel tak meu tu ma ko hlo to lo kha ani baptisma achana chang kha engmo zat nuwa chuan Florai chu Costa Rica a 7-day Adventist kaushan memberin om ani nun tharmin petu pathiana kalomani atia kaushan member ten kachunga anti zonga kalom hlebok Harlini chuan Florai nun danglam chana tharau thiang him ni berina soi Florai in eitura nei lo lai khan hello ti ngota belawin thildang asoi zui khatharau thiang hlimin chople chila ati tira angai bok Harlini chuan pathian hi avarau pui em atia atan thil harlutuka omlo he Rawngbawlna Chanchin atang hian Costa Rica ram chung nun le Rawngbawlna twa zia kan shethe tun quarter chunga cholni voi som pathumna tholom chen khatpo zule rui thei thilina ti boy mai thei din huna ding no pangte tan Krista mangai na anlo sha thei na turin center of influence sakna tura chanpui donani
September ni somni pariata cho ni voi som pathum na tholom I tho cheu don awangin kan lome khati zong kha tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani